Molo hono tong do sinabuda di. Jadi di hita parhobas, ala na marsipanganon nama, asa tabaen persiapanta. Oh. Parhobas, suang songon i ma dongan na tuatua paniroi. Asa tatiroi ulaon on. Ro hita sude tuson. Jadi songon i ma pinabotohon tu hita saluhutna. Di angka di hita na mardongan tubu suang songon i nang sian angka hulahula, nang tarlumobi ma di hulahula marga Sihombing suang songon i nang sian angka uduranna, tarlumobi ma di angka dongan sahuta. Ia songon angka partisipasi naung pinasahatmuna, pungu ma i na bodari 3 juta 800. Jadi dipapungu ma dohot si saonari 11 juta 400. Songon i ma godang ni. Olo, i ma tong, ma jumlahna. Ai ma jumlahna, ai ma butuh empat orang doni. 11 juta 400. Nang pe so hupake kacang kemburu pe hubereng. Jadi songon i ma di hamuna amanami, inanami. Di angka na pasahathon angka sipalas ni roha. Mauliate godang ma dipasahat nasa rohanami tu hamuna. Sai anggiat ma dilehon Tuhan ginjang ni angka naung pinasahatmuna i. Marhitehite maradophon hami angka hasuhuton marga Siregar. Sai anggiat ma dilehon Tuhan nang ganjang ni umur, nang tarlumobi ma di angka damba ni sinahadongan, tarlumobi di hamuna saluhutna. Molo adong di angka dakdanak sai magodang, molo di angka na so sikola sai marsikola, molo angka na so marpangkat gabe marpangkat. Na songon i ma jolo pinangido rohanami, tangiangnami tarlumobi di hita saluhutna. Mauliate godang ma di hita. Boti ma. Songon i ma nang di hita hela ni Siregar. Lumobi ma natuatua paniroi, asa ditiroi boru hela ni Siregar. Hami dison songon tudutudu ni sipanganon, i ma sian na marmiakmiak, asa anggiat ma tutu marmiak on, nang tarlumobi panganonmuna tu angka tingki na naeng ro, sipalomak ni bulu, sipaneang holiholi. Asa tongtong dalanmuna margogo laho manangianghon hami, suang songon i nang na pasahathon angka hata pasupasu maradophon hami angka parboruonmuna. Molo tung songon on pe angka rajanami, unang pola manarita, molo tung manarita pe unang ma sahat tu partandionmuna. Antong songon hata ni na matua ma dohononnami, sititi sigompa golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami maradophon hamu hulahulanami Sihombing, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Songon i ma amang rajanami masidalangan. Olo di jalan. Songon i ma di hita na sakeluarga, pomparan ni Borsak Situmorang, rombongan hulahulanami, tulangnami sude, tarlumobi ma dongan tubunami. Oh, na jo, jo, piga panganan. Olo, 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 mangaluti ma iba tingkra, mangaluti angka bapa, paima dipasahat tu hasahatan. Ia pirang. Ia pirang do boru, ingot hamu. Baru. Nunga sahat. Tu Sitiampang i. Nunga, nunga. Nunga. Baru tu Marorot ma ate. Tu Marorot, ni dia. Olo. Boruna, nai dia. Ompu Laura. Siringo, Siringo. Siringoringo. Ise? Ise hamu Ringo? Tu hambirang hamu. Anu, Marorot. Iya. Ison, ison. Nunga sahat. Ise? Marorot, ison. Itu di Bahundul, ison. Iya. Nunga, baru tu. 12, 12. Oh, i do haha anggi ni Sitiampang. Iya. Ama ni Aldo Sinuraya. Olo. Jalo i, Oma Aldo, sangko, hambirang. Nyon, pasahat on. Olo, tu bere tubu ma sada, Ama Laura Siringoringo. Ayo, pasahat i do. Amangborunami, minta tolong ma jo au. Asa dison hamu na dua manang na tolu, didok rohangku songon on. Tataon ma jo saotik, molo pe male, asa langsung marsipanganon, tapadalan ma pinggan parlombaran parjambaran, asa tong. I ma di na manjalo pasupasu parbagasan. Adong do hupatupa hami. Bere. Songon i do, hita, ai ala dipasahat do. Simudurudur. Lumobi ma angka di pinompar ni Anggo sijalo ni tong, sadia ma hamu saluhutna. Udur ma hamu tu dolok, udur nang tu toruan. Ala bagi hon ni. Asa dohononnami ma songon hata ni situatua. Pangkat ma hotang na tubu di parlabian. Tusi hamu mangalap angka na dua. Tusi hamu na hotang parsaulian. Asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe dengke ni tulangmu. I ma Ompu Sunggu Marga. Indahan jo tuson, indahan. Godang pinasuna. Boru ni Siregar. Horas ma jala gabe. Indahan ni parmusik, buat pe ma indahan i. Di mana indahan na bahasa Indonesia? Bonang ni hau torang, parasaran ni satua, burju ho manatoras, jala marnatua-tua, paserep ma roham tu Tuhan i, silehon dame i. Asa sai horas ho inang rap dohot helaki sahat saur matua. Boruku hasian, ingot ma angka poda on. Angkup ni tangiang na marlinang i, haholongi ma inang helanami on. Tingki sonang manang susa boru hasian, marsiajar-ajaran ma di na mura di hamu. Sai ro ma tua i tu jolomu. Bonang ni hau torang, parasaran ni satua, burju ho manatoras, jala marnatua-tua, paserep ma roham tu Tuhan i, silehon dame i. Asa sai horas ho inang rap dohot helaki sahat saur matua. Asa sai horas ho inang rap dohot helaki sahat saur matua. Nunga dilehon Ho Tuhan sipanganonnami. Nunga dilehon Ho Tuhan sipanganonnami. Dao hasangapon di Ho ma nuaeng hubaen hami. Dao hasangapon di Ho ma nuaeng hubaen hami. Pamatang i ro di gogona sude tanda na las rohanami. Pamatang i ro di gogona sude tanda na las rohanami. Ale Jahowa Debata Amanami, sai pinuji pinasangap ma tongtong goarmu. Ala di denggan ni basami na mangalehon di hami hahipason, na mangalehon di hami gogo, tarlumobi na martingkian. Holan hami nuaeng Tuhan, mangula ulaonnami rap marsaor di tongatonga ni alaman ni bona hasuhutonnami marga Siregar. Alani Tuhan, sahat di Ho ma nasa ulaonnami di bagasan sadari on. Asa Ho ma na mangajari hami nang di na marurut pe ulaonnami on. Tarlumobi ma di hasuhuton paranak dohot parboru. Tongtong di bagasan sada ni roha, sada ni pingkiran, marhite holong ni rohami. Mardalan ulaon nasida di bagasan las ni roha, jala marujung di bagasan dame. Mauliate ma Tuhan di naung holan samirat mangudurhon anak dohot boru ni huriam naung manjalo pasupasu pardongansaripeon. Sadari on antong dongani ma nasida tu joloan on asa di ngolu rumah tangga nasida. Tongtong nasida mangasah gokhon. Gabe rumah tangga na martua nasida, rumah tangga na marlas ni roha. Pinintang ni las ni rohanami sadari on. Dipatupa hasuhutonnami do sipanganon dohot siinumon naung sun huparsaulihon hami. Pasupasuhon ma i Tuhan mangkorhon hahipason dohot gogo na imbaru. Singkat ni asi roham di bona hasuhutonnami, sai pasupasu ma nasida. Na martambatamba angka las ni roha di nasida tu joloan on. Lehononmu angka gabe ni ula nang tio ni rasa ni ate. Ninna mardomu sirang pe hami Tuhan sian tonga ni inganan on, ramoti hami mandapothon angka ganup bagasnami be. Tarlumobi ma di hasuhuton parboru rap dohot angka uduranna. Sai ramoti di pardalanan sahat tu tujuan nasida di bagasan hahipason pajumpang dohot angka keluarga. Tuhan Debata Amanami, asi ma roham di hami di ujung ni pardalanan ni ngolunami. Sai Ho ma na mamasumasu asa saluhut angka ulaonnami marhite i jumpang las ni roha di hami, marsangap marmulia ma nang goarmu. Antong sesa ma Tuhan jumolo angka dosanami na godang i, sai tangihon ma hami marhitehite Jesus Kristus Sipalua hami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na tongtong mandongani hita saluhutna. Amin. Sian tonga ni huria hupartogokon dohot joujoumuna di na mangadopi pesta pamasumasuon dohot di ulaon adat ni anak dohot parumaenmuna. Nang angka amang inang, dison nuaeng na jongjong hami, tung torop so piga pe hami nuaeng na jongjong dison, las ma rohamuna di na manjangkon haroronami. Alani parjolo dohononnami tu pengantin, selamat berbahagia ma di hamu na dua. Selamat menempuh hidup baru. Anggiat ma tutu jumpang songon na tapangido di tangiangta. Gabe ama na marsahala, gabe ina soripada halomoan di tongatonga ni bagasmuna. Alani hata ni Tuhanta naung ditangihonmuna sadari on, i ma peop hamu, i ma hangoluhon hamuna di ngolu rumah tanggamuna. Songon i ma dohot di amang dohot di inang, natoras ni pengantin, tangiangnami tu Tuhanta. Tongtong hamu di bagasan hahipason, dilehon nang ganjang ni umur di hamuna. Tu joloan on angka las ni roha, tangihononta barita sian angka ianakhonta, barita angka na mambahen las rohanta, ganjang umurta, tangihononta sian ngolu ni angka rumah tangga ni gellengta tung tinggal di huta manang di pangarantoan pe. Alani i angka amang inang, paham be? Alani i molo tung songon dia pe annon panjalangnami tu hamuna, songon tanda ni las ni rohanami di na mangkalashon ulaon las ni rohanta sadari on, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna di hita saluhutna. Alani i pinasahat ma tu dongan atik nang mangambahi. Dohot hamu ma hatanta inang, tapi hamu ma saotik nai. Jadi, hata ma hami sian punguan Ina Kamis, di hamu hasuhutonnami, paranak nuaeng di gokhon dohot joujoumuna. Dison hami jongjong sian punguan Ina Kamis, manang tung songon dia pe panjalangonnami annon, tung pe holan ma roha dohot tondimuna, sai anggiat ma rumah tangga na denggan anakta on tu joloan ni ari on. Di jolonta tarlumobi ma di jolo ni Tuhan i. Anggiat ma tu joloan ni ari on lam tu dengganna, lam tu sehatna hita saluhutna. Songon i ma jo hata sian hami punguan ina. Ina Sion. Tung songon pe haroro nami ito eda nuaeng, dibereng hamuna las ma rohamuna mangido hami. Sai anggiat ma tu joloan on rumah tangga na hasea i anakhonta on, rumah tangga sioloi ajas jala rumah tangga na hasea di jolo ni masyarakat lumobi ma di Tuhan i. Jadi songon sian hami Ina Sion tung otik pe nuaeng sijalahonon nami tu hamuna, sai balga ma pinasuna. Songon i ma jo sian Ina Sion. Jadi songon i ma hata sian hami tu hamu bona hasuhuton, pinasahat hami ma muse tu hamuna. Maradophon hamuna di pangula ni huria nami. Las dohot do jala pararita hami saluhutna. Baru Ina Sion. Hubereng hami do di harentaonmuna na mandapothon ulaonta tarlumobi di sapartingkian on. Pas do songon di tangiangmuna i, sai anggiat ma tolhas tangiangmuna i di maradophon anakhon nami dohot parumaen nami. Asa totop songon anak na matua, tu balala tu singkoru di tu badua. Tinggal lari tu anak, tu dongan nama seri matua. Jala songon i ma nang di hamu nang amang. Ndang holan hata, tong do dipatupa hamu marhite-hite sipadohon i tahe. Sian las ni rohamuna, sian las ni rohamuna, sai anggiat ma marlipat ganda jaloonmuna tu pudi ni ari on sian Tuhanta marhite-hite ni pinasahatmuna maradophon hami. Sai dilehon Tuhan ma ganjang ni umur nang tarlumobi di angka renta ni roha, asa tongtong lam renta. Iya. Iya. Kalau jauh dari dibaen hasusahan i, rade di wadi-adi, sai bereng cepat di sohot, ujung si pasok, sohot, ujung si pasok, sohot, aho, pasok sari-sari. Satu kali namai, dugi roha dua ori, dugi capanai diri, ai masaku. Tamba di angka partuturan. Marhahaanggi ma hita hape marhite keluarga Siregar di bagas partingkian on, atik pe na asing-asing marganta. I ma hamoraon ni adat Batak i angka dahahang. Nunga tangkas be taudurhon nangkaning beremuna i, borunami, borumuna i. Na manjalo pasupasu parbagason sian bagas joro ni Tuhan i marhite naposona. Hahang, di angka ari na salpu i, di angka dos ni rohanami. Nunga be tangkas balga hujalo hami sinamot ni borunta i, sinamot ni borunta i angka dahahang songon i angka inong. Alai di bagas partingkian on, ndang pulut rohanami di sinamot bolon na pinasahat ni amangboru Siregar holan hami mangkalashon i. Alani di bagas partingkian on, molo pe sian hubuat hami sian sinamot i, ala nga sanga be tong ningkami so pangke hami, alai ingot ma hami tongtong di angka hahanami titi marangkup i. Jadi las ma rohamuna angka dahahang, asa tu joloan on sisada tangiang hita, molo hamu tong marulaon hamu di jolo, hami ma di pudi, songon i molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Asa sisada tangiang hita joloan on di anak dohot boru ni huria i, anggiat keluarga na gabe dihalomohon ni Debata, tarlumobi ma di hita keluarga besar Siregar, Sihombing, songon i di Ompu Sunggu. Alani las ma roham dahahang, di sinamot bolon na hupasahat hami tu hamuna. Asa sititi ma sigompa holong-holong parahutna. Otik so sadia na boi sian sinamot hibul na hupasahat hami tu hamuna, las ma roha ni dahahang. Boti ma angka dahahang. Dua. So jo, unang jo sini. Oh. Tanda do sahali ko manjalo titi marangkup. Jadi mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di hamuna ampara sidoli nami. I ma marga Sihombing margana. Marhite ma i antong di bagasan sadari on, di na marlas ni roha ma hita, di na pajongjonghon rumah tangga borunta i nunga gabe boruna. Gabe. Bere nami nunga gabe helamu. Marhite sian i ma tangkas huida hami. Ndang holan sinamot i dipasahat hami. Dohot do juhut nangkiningan dipasahat hamu tu hami. I ma paboa ni partuturonta, pahot ni angka partuturon di angka pargellengon. I ma di ho Doni dohot di boru niba. Molo ho ito, ndang boru Hombing ho. Boru Ompusunggu do. Pia HP, pia telepon, pia dia pe nga boi nuaeng. Paboa tu hami, unang torop tu marga Sihombing ho laho da ito. Tu hami aluhon. Boi do hupature hami dohot denggan. Laos songon i ma di ho bere Doni. Didok hata ni situatua, hot pe sopo i, hot do margulanggulang. Lak boru ni ise pe dialap ho, tangkas do i boru ni Tuhan. Emma tutu. Alana huida na saleleng on na di rohami, nunga dapot do. On ma boru ni tulang. Na timbo, na bagak, mansai jeges ma. Alai holan on pangidoan nami. So tung bere dilagalagai ho boru nami. Molo tung hurang imana anju. Palengket-lengket ma. Songon i ma sidohononku tu berengku, tu itongku. Ate lae ate. Di laengku dohot di iboto. Ito torop ma i tu iboto i. So tung lungun roha. Adong dope huingot hami na humurang pambahen ni Siregar. Na pambahen ito. Songon i ma angka berengku. Antong ito, boan di bilingbiling ni tamiang. Anggiat molo tu tano parserahan pe, ni on anakmon dohot parumaenmon, asa anggiat dapot angka parbagaon na lomo. Di ho mula dua dohot laengku, asa andor halumpang ma togutogu ni lombu, tali pasa ma i togutogu ni horbo. Penggeng ma laengku dohot ibotongku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Boha pola musik jalo hamu. Gabe, amang pande nami. Dison hami na laho ro mandapothon di haha nami marhite hela dohot boru, i ma laho sijalo tu Marangkup. Alani baen ma jo musik na hombar tusi. Hape tutu ma hami mulak. Oh, daong. Aha dope amangboru? Ndang antos dope hata pasupasu. Oh, i do ate amangboru nami. Antong songon dia, uduti ma amangboru. Oh, i. Molo parumaen ni do ito, tung mansai poso dope ito. Ingkon maroro ho ito manganjuanju i. Mansai poso hian dope. Ate ito da. Tung songon on pe naeng ulos. Ulos pansamot na boi patupa hami tu hamu. Las ma rohamu ito da, dohot hamu na i da. I do, amangboru, ha? Adong namboru, panjang ma umurmuna, songon didok ni nangkaning, manang songon dia pangkataion ni marsogot parumaenmi, ai na tinodo ni anakmu do i na gabe hidang nami, ndang na gabe hita marhusip-husip. Alani atik boha dia kurang lobi marsogot marpanganju hamu namboru, amangboru ate. Songon nai ma, adong hatubaban na togu-togu ni lombu. Talipasa ma togu-togu ni horbo, nangnang ma amangborungku dohot namborungku saur matua sahat tu joloan on, sahat tu tingki na marnono, huhut ma patogu-togu pahompu. Baik, musik. Ulos pansamot i. Olo. Hera dong na hurang, sihulului pinggan. Bahasa na dong, dong, bos, pinggan, sempit, tuh, juga, tuh. Bahasa. Baik, baik. Baik, nah, baik, tuh, tuh. Asa tanda. Oh, lo. Oke. Nga, horas. Oke, lanjut ma. Tu. Sai tu, sai dijalo hamu ma pasupasu sian Tuhan i. Sai saur matua ma hamu da, hela da, dohot boru da. Olo. Olo. Tu songon on pe naeng hela dohot boru. Bince. Ingkon burju do ito da, marsimatua da. Ingot da. So tung hubege tu sipaduan. Asing da. Ito da. Olo, sudah da boru da aja. Tu songon on pe naeng ulos na dipasahat nami tu hamu, ulos hela. Las ma rohamu da, hela da, dohot boru da. Main, main pasan. Sititi ma singkop baen ma, ulang lapar ma. Tu songon on pe na ulos hela do dipasahat hami. Godang ma pinasuna. Ima tutu. Pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian, manang na tu dia pe hamu na dua mangalangka, helangku dohot borungku. Tusi ma dapotan parsaulian da. Ima tutu. Sahat, sahat ni solu ma, sahat tu bontean. Nunga be saut sadari on, dijalo hamu pasupasu, parbogason, parsaripeon, helangku dohot borungku, sahat ma dijalo pasupasu i. Jala tu haduan, dapot ma pasupasu di hamuna, sahat tu panggabean da. Olo. Musik nama? Olo. Ulos hela. Olo. Baen ito, Bang. Agrik kamu saudi. Iya. Mata ni hela. Olo, tu parjijian pe molo manang-manang. Tahu, toka. Molo manang-manang do. Oke. Hah? Siap. Piga? 11 pangkataion ate. Tohonan i do, tohonan. Mangaradi, mangaradi ma. Kalau 12 ya. Boi ma i. Iyo. Kenapa, kenapa, kenapa? Ah, nga be amangboru, nga so be roha. Nunga, nunga. Oke, asa udu tu hami angka ulos, oh, iya, te. Oh, lebih jauh. Jadi, ison da tara ni ompung, berarti na marhahaanggi inongkon. Dohot ma muse di angka sijalo paraman i na marhahaanggi. Sude ma i dohot angka na buat horong muna ma sian pomparan ni Ompung Jawaris ma. I do kan? Sebulan, sebulan, berarti buat, buat. Ia rani, asa dohonon nami tu hamuna, bapa nami, poda nami tu hamuna dua. Ompu, denggan ma ho ompu marsimantimbang. Ya. Jala denggan ho mardongan sahuta. Tarlumobi ma mangalului harajaon ni Tuhan. Ate bapa ate, di hamuna dua. I do paling utama, ruhut-ruhut na bangun, permatang na. Lebih kata-kata. Pangidoan nami tu punguan muna, i ma na gomos tangan nami, dohot pangidoan nami tu hamuna. Asa dohonon nami ma, hata ni natuatua tu hamuna, ompu nami. Bintang marumus, ompu na sumorop. Anak do di siamun, boru torop, nunga mume sahat tu na matua. Berarti hujur punna toho mantong. Tutu dia ma anu do ompu nami mangalangka. Tutu dia ma dapat parsaulian. Sahat solu binasa sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Nunga sahat, adat na gok, sahat tu hulahula muna, sahat ma tong tu panggabean, sahat ma horas-horas. Songon i ma hata nami, sahat tu hamuna. Ompu nami, bege ma. Songon dia pe nang siniholongku tu ho. Songon ho nang buha-buha ni rohangku, nang raja ni nang nabi habalgana. Ya, songon ho ida inang na. Dok ma jolo pasakkon. I do, dokter Maulu. Adong dope? Asa jadi musik langsung, anu, musik, dah. Ro hami ima sian ompungmuna si nomor opat. Na dohot do hami mangkalashon las ni roha ima pesta ni pamasumasuon dohot adat na gok. Dison adong diboan hami songon tanda las ni rohanami sai anggiat tu tubu ni ompungmu si nomor opat dohot namboru udam. Jadi dison adong diboan hami songon las ni roha, sai anggiat ma tu joloan ni ari on gabe keluarga sitiruon hamu, keluarga na contoh di tengah-tengah masyarakat dan takut akan Tuhan. Songon hata ni natuatua na manogot hami, bintang ma na rumiris, togu na sumorop. Sai dilehon Tuhanta ma di hamu anak riris jala boru pe torop, donganmuna saur matua. Jadi langsung pesan. Ini do, dulu ini, dulu ini. Dalam musik. Kata ni dulu. Jadi, turun. Dia pikir masih punya, eh? Bisa kamu be. Bisa kamu be. Ada bisa kamu lah. Kamu tong kada baru. Kamu kada baru. Las dapothon ma tu liat, asa huliathon hami amang na malo. Langsung ma, langsung ma. Jadi songon i ma. Hela nami dohot boru nami. Dison jongjong do hami hulahula dohot angka paribanmu nang di balakang nami on. Ndang huhut roha ni halak bapa dohot oma sian Kentara. Mangalangkon sude sinaru na pinasahat ni marga Siregar tu hamuna. Sai tong diingot hami angka dongan tubuna na rundang di on. Jadi sian hami boru dohot di hela niba. Tung pe annon tipis ulos na hupasahat hami tu hamuna, unang nilai hamu sian tipis ni ulos na hupasahat hami. Alai pasu gabe na naeng sipasahaton nami, i ma ulos on. I ma jo sidohonon nami tu hela dohot boru nami. Mauliate, tambai ma Tuhan. Annon pe tatambai parmusik nami. Asa hupasahat hami jo ulos na marsitorop rambu on, baen endena di hami parombus-ombus. Asi ma roha ni Amanta Debata di tangiang nami, tubuan anak dohot boru ma hamu, jala donganta ma i sahat tu na saur matua. Tu ampara nami na ro sian Huta Kentara, dohonon nami ma Amang Raja Doli, asa napuran tano-tano ma rangging marsiranggoman, tung badanta pe padao-dao, tondinta i ma masigomgoman. Adat ni borunta nunga hubaen hami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Songon i ma ra hata sian hami. Jadi ma boha, na isungkun hita dison. Jadi mauliate ma tutu parjolo dipasahat roha nami, hami sian tulang marga Sinaga. Dison hami ro do tulangmu na sian Raya. I ma na laho mandohoti ulaon pesta pamasumasuon ni bere nami di bagasan tingki on. Jadi sidohonon nami bere, nangkaning nunga dijalo berengku angka hata pasupasu sian naposo ni Tuhanta, asa anggiat gabe rumah tangga na hasea ho bere di jolo nami, tarlumobi ma di jolo ni nang parboruon nami marga Sihombing, suang songon i nang di jolo ni marga Siregar. Jadi on pe bere, di haroro nami dison, manang na songon dia pe na naeng sipasahaton nami, i ma ulos sitorop rambu. Unang nileni ulos on di bereng-berengku. Sandok pasupasu na sian Tuhanta i ma jalo berengku. Molo ulos on parhitean do, anggo na mamasumasu on Amanta Debata do. Jadi dison hami ro tulangmu na sian Raya mandok tu hamu, sai anggiat ma tutu gabe rumah tangga na hasea hamu di jolo nami, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan. Songon i ma hata sian hami tulangmu bere. Molo adong dope hata tambahan, asa sekalian. Tulang ni sian ompungmuna. Las ma roha di bagasan tingki on, i ma na manjalo pasupasu pardongan saripeon hamuna. Holan do sidohonon nami tu berengku, ingkon tu tulang on sada rohamuna. Tubu ma tong holong, asa dapot hasadaon ni roha i da. Bere da, holan i do holan ganjang sidohonon nami. Anggiat ma tu joloan on rumah tangga na hasea di jolo ni marga Sihombing dohot Siregar. Tarlumobi di jolo ni Tuhanta i tu tingki na naeng ro. Di bagasan tingki on di haroro nami, diboan hami do ulos torop rambu dohot ulos na ganjang. Asi roha ni Debata tu joloan on, ganjang ma tong barita gabe, ganjang barita horas tumpahon ni Tuhanta i tu tingki na naeng ro. Asa dohonon nami tong songon hata ni situatua: Eme ni sitamba tua ma na parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata do tong situatua, saluhutna ma tong hita di marorot. Asa horbo ni baniara ma tong di bara ni banua. Di pangarantoan pe hamu na so jadi, di huta na so jadi mahua, di pangarantoan pe hamu na so jadi mahua. Asa sahat ma solu, sahat ma bontean di Tigaras. Nunga bagasan tingki on manjalo pasupasu pardongan saripeon hamu, sahat ma tong gabe jala horas-horas. Jadi hata on hata tambahan. Hata nami na jongjong on, ai ma humbani tulang ni panogolan nami. Ditandai nasiam. Rohana i ma siganjangan. Songon adik-adik nami ro do ganup. Jadi, bani adik nami, selamat menempuh keluarga yang baru ya, Nang. Nah, jadi, bani bapa inang na adong di huta on, hanami minta maaf hubani nasiam. Alani hanami ijon ai ma padaskon adat nami Simalungun. Unang lupa homa hanami adat nami, tapi maaf ma tene anggo hiou nami hiou Simalungun ma. Nang na hurut nasiam da. Jadi sonai ma bani adik nami, aha ma na tarbere tulang nang. Jalo i bagas na las ni uhur. Jadi anggo hurang jenges, ro hamu ruma. Aturang, tulang, konsul bangku ni muda, hanami siap do ai. Nah, apalagi hubani panogolan nami, on sada na bujur do on, mangkorja, rajin, tapi dong do homa galakni. Nah, jadi bagas ai, pandai ma ho mambuat uhur ni Simatua, tulang. Na hahuton nami tulangmu, na i ma baen hubani simatuamu da. Jadi hubani hela nami pe, anju hamu ma boru nami on, panogolan nami on. Iboto hamu do na so naha, anggo nami susah, orang tua ni pe susah do, sama sekali harta nami tidak ada, ndang adong boatonmu. Tapi ajari hamu ma naha asa boi jenges nasiam, ulang patar haduan, timbul panosalan hubamu mambuat panogolan nami on. Alani on, lang ijodohkon hanami hubamu. Jadi on ma na dapot ham, on ma hajengeskon ham, on ma hamalaskon ham. Bimbing ham ma keluarga nasiam di bagas na jenges. Ya, da? Jadi bani eda pe. Ya, buat hamu nami sadada, ndang adong anggo siboatonmu bani panogolan nami on, bagi hanami tulang sama sekali seng adong. Tapi anggo marsiurupan, atap marsiahaan hita patar haduan, boi do tong ai haganup jore. Jadi ham pe eda, lang mamodahi au da eda, mungkin ham ra ma lebih bahat pengalamanmu. Anggo marparmaen, au pe dung adong parmaenku eda sada. Anggap hita ma songon borunta kandung, ulang beda, asa boi jenges. Au pe buka-buka do sonai eda. Anggo na anggap songon boru diri, jenges do ai jore haganupan. Asa ulang dong soya, bagas dia patar haduan, rungrung, martinggili, jadi soya do mamarbus gogo hamu do, mambaen pesta, mangundang pamili. Jadi sabar ma ham, anggo adong na hurang, ulang ipasingkop ham, itegor ham do. Asa boi jenges, alani borumu ma on. Nah, anggo adong ma masalah bani hela nami, patupa hamu bani nami, nami pak mamarahi on, pak do mandapar on. Jadi anggo bani na si eda, seng pak sedia nami pak kardo. Jadi patupa hamu bani nami da. Oke, sonai ma, terima kasih da. Adong dope pinomparmu, Inang? Adong dope pinompar? Adong. Oh, amin. Tambah las do. Jadi patugah nami bani adik nami, nang lupa au patugahkon. Abang pakon eda lang lupa mangirim. Tadoni ubam ulos bani adik, abang, eda, Brimson, ya. Panakanai. Jadi dos dibaen kaka on, kan? Ulos ni tulang, ulos ni ompung doli, ulos ni kakam Sitogar, ulos ni kakam Sinaura. Asa diboto on nang da. Jadi amang parmusik nami, ala sian Raya do hami na ro on, jala umtoropan do ulos Simalungun diboan amparangkon, tardamang ma jo lagu Simalungun. Molo nunga tulang ro Saraya goyang tene.